xa nó tiền khi chẳng dân dịch the introduction to procedure nè bạn muốn thì dân sắp xa sẽ dành rơi ở pi rồi biết một ca procedure muối dân ở tầng ở pi dùng này bảo việc nè chơi được đồng đấy cứ cái tha procedure việc cứ chia code được trong program nè tại cái các bạn cứ sẽ có một ca lớn và mấy đo sai càng như chạy lại muối chụp luôn chứ mình tha cái sò xe có một ca nơi procedure muối đừng lái nó cứ đập bài ấy đập bài đo sai nó bài hà chạy lại muối chụp luôn suốt ha vi đo sai từ nơi bài hà tu tư bà đấy họ tệ nó với bạn là càng nghe chạy lại là muối nè hai khi mai vậy tha procedure việc cứ chia code program muối nè rồi có chia sub program muối đại cái sò xe tục viên là cả lại muối hai p là cái trời ca prao vía cái hai mà prao nè chúng ta biết tham kho hay là cái kho hai mà prao nè và chấp procedure viên năng ban đầm ná ca tế process bảo cái mình kho rồi có mình hai vía một prao chống cái bằng ca thì hỏi cái tung nơi cả lại muối cái trong đầm ná ca với cái thợ kho hai vía một prao nè thợ kho hai vía một prao nè và nó không dùng nơi bộ procedure của toán đấy cứ cái tha từ ba cái bài chạy trên chữ pi thì mỗi dạng hai tha sub procedure thì pi cứ function procedure ở đây ta chỉ sub procedure ở đây ta chỉ function procedure nhưng đang ở pi biếtในการបង្កើត sub procedure មួយហើយនឹងដំណើរការរបស់វាក៏ដូចជា function procedure មួយណាបង្កើតយ៉ាងម៉េចដំណើរការយ៉ាងម៉េចនៅក្នុងយមនេះផងដែរក៏គេបាននិយាយអំពីភាពខុសគ្នារវាង function procedure ហើយនឹង sub procedure ដោយនោះគឺ function procedure វានឹង return ឬក៏វានឹងបោះតម្លៃមកវិញនៅពេលដែល sub procedure វានឹងមិនអីគេ return ឬក៏បោះតម្លៃមកវិញទេយើងអាចនឹងឆ្ងល់ថា return តម្លៃមិន return តម្លៃយ៉ាងម៉េចណាបាទតែប៉ុតតម្រង់ procedure យើងធ្លាប់បានឃើញវាខ្លះៗហើយនៅក្នុងការដែលយើងសិក្សាទៅលើ programming language ដូចជា C++ ហើយណាបាទយើងធ្លាប់ឃើញវាមិនចឹងយើងមានធ្លាប់លើពាក្យថា return តម្លៃមិន return តម្លៃ function ហ្នឹងបង្កើត function ហ្នឹងណាយើងធ្លាប់ឃើញក្នុង C++ ហើយអញ្ចឹងឥឡូវនេះយើងនឹងប្រើវានៅក្នុងអីនៅក្នុង VBA ផងដែរណាបាទក្នុង VBA ផងដែរចាប់ដល់ដំបូងគេគឺយើងនិយាយអំពីទម្រង់ទូទៅរបស់ sub procedure ដើម្បីយើងអាចបង្កើតជា sub procedure មួយបានគឺយើងត្រូវ follow ទៅតាម process ទៅតាមរូបមន្តរបស់គេនេះគឺនាំមករបៀបថា sub បន្តមកទៀត procedure name ហើយបើកញ្ចក់ argument ណា argument នេះគឺខ្ញុំសរសេរនៅក្នុងគ្នាបមានន័យថាយ៉ាងម៉េចមានន័យថាវា optional មានថាម៉េចមានថាមានក៏បានអត់ក៏បានមានថា argument យើងកំណត់ក៏បានមិនកំណត់ក៏បានអ្វីទៅជា argument បាទ argument យើងចង់សំដៅទៅលើបណ្ដុំនៃអញ្ញត្តិទាំងឡាយដែលយើងបានប្រកាសទុកហើយបណ្ដុំនៃអញ្ញត្តិទាំងនោះវានឹងអាចត្រូវបានគេប្រើនៅក្នុង sub procedure ទាំងមូលសម្រាប់តើណា argument វាអាចជាបណ្ដុំនៃការប្រកាសអញ្ញត្តិទាំងឡាយដែលអញ្ញត្តិទាំងនោះយើងអាចយកវាមកប្រើនៅក្នុង sub procedure ទាំងមូលណាបាទបន្តមកទៀតគឺជាបណ្ដុំនៃ statement ទាំងឡាយចង់សម្បើលើ line of code ទាំងឡាយដែលយើងអាចសរសេរដែលនឹង execute នៅពេលដែលយើង call sub procedure នឹងមកប្រើហើយវាបញ្ចប់ដោយ and sub ណា and sub ឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំបានបង្កើតនៅ sub procedure មួយណាខ្ញុំបានបង្កើតនៅ sub procedure មួយដែលវាដោះស្រាយទៅលើការគុណពីតម្លៃមានន័យថាខ្ញុំមានផ្ទាំង form មួយដែលមាន text box 3ហើយខ្ញុំត្រូវក្នុងនោះគឺខ្ញុំនឹងបញ្ចូលតម្លៃទី1ខ្ញុំបញ្ចូលតម្លៃទី2ហើយនៅពេលដែលខ្ញុំចុចទៅលើប៊ូតុង calculate វានឹងយកតម្លៃទី1យកមកគុណជាមួយនឹងតម្លៃទី2ហើយវាបោះចូលទៅក្នុង result យកខ្ញុំនឹងបង្កើតនៅ sub procedure មួយដែលនឹងអីដែលនឹងដោះស្រាយទៅនឹងបញ្ហានៃការគុណពីតម្លៃសួរថា procedure នឹងវានឹងដំណើរការបើសិនជាយើងអត់ call ឬក៏ហៅវាប្រើអត់ដំណើរការទេអញ្ចឹងវាពាក់ព័ន្ធមួយរបៀបនៃការ call នេះរបៀបនៃការ call វានេះដើម្បី call sub procedure មួយមកប្រើគឺយើងតែងតែនាំមុខរបៀបថា call
ดอก clear มั่ว procedure ให้ process บ่า procedure มี achievement ในเป็นยืนกำหนดของการเรียนนั้นยืนเถอะกำหนดในตำไรแต่เธอ assign แต่เอาวีแต่เธอบอกแต่เอาวีหรือก็ที่มาอย่างท่าป้าทำไมเธอแต่งร้ายแต่ยืนเธอบอกแต่เอา achievement ในยืนบานกำหนดทางเลยแต่บัดนี้ชีวิตอันเมียนเตยืนอาจจะไม่กำหนดเตวิธีข้อที่ปียืนมันจะไปปราเตียคอเตยืนเสกชั่ว procedure นั้นนะยืนเสกชั่ว procedure นั้นหายบัดนี้ชีวิต procedure นั้นมี achievement ยืนกำหนดป้าทำไมเธอแต่เธอบอกทำไมเธอหายได้ในขนมป้าทำไมเธอแต่นู้หรือก็ขนม achievement แต่นู้ยืนนั่งมันปราวงกระจอกเตนะมันปราวงกระจอกเตเจ้าคณะยืนปราคอไม่ได้ทานยืนปราวงกระจอกแต่บัดนี้เอาปราคอเตยืนกำหนดชั่ว procedure ยกแต่ร้องคือ achievement มายืนยอดจะไปจะเซฟในขนมวงกระจอกเตนี่คือสำหรับการคออุทิศเชื่อมน้ำบังการใน database ไม่มวยหายเชื่อมน้ำบังการฟอร์มมวยหายเชื่อมน้ำบังหายถ้าตายืนจังบังการใน sub procedure มวยแต่ตายืนบังการเป็นอะไรน่ะหายยืนคอเป็นยังไงปลายอย่างไรนะป่ะโอเคจึงชื่อน้ำบงคือยืนเตยการที่ Microsoft Access นะหายเชื่อมบังการใน database ไม่มวยเก็บจะเลย blank database หายตัวมาเทียบคือខ្ញុំកំណត់ដាក់ឈ្មោះ database របស់ខ្ញុំបាទខ្ញុំដាក់វានៅលើ desktop នឹងទៅលើ desktop មកអូខេបាទហើយបន្តទៀតខ្ញុំទៅលើ create អូខេខ្ញុំមកត្រូវការប្រើ table ទេខ្ញុំអាចលុប table ចោលដើម្បីបង្កើត form មួយណាបាទដើម្បីខ្ញុំអាចបង្កើត form មួយបានគឺខ្ញុំត្រូវចុចទៅលើ create ណាយើងកន្លែង group មួយគេហៅថា form យើងយក form design នៅក្នុង form design របស់ខ្ញុំនេះគឺខ្ញុំនឹងគូស tick box ចំនួន3ណា tick box ចំនួន3បាទចុចលើ control មួយឈ្មោះថា tick box ខ្ញុំដកបើ click លើវាដើម្បីខ្ញុំអាចគូសបានច្រើនដងណាអញ្ចឹងខ្ញុំគូស tick box ទាំង3នឹងចូលបាទខ្ញុំបាន tick box 3ហើយខ្ញុំត្រូវគូសប៊ូតុងមួយណាខ្ញុំចុចទៅលើ control មួយឈ្មោះថា buttonខ្ញុំគូសវានៅលើផ្ទៃ form បាទជំនាញបន្ទាប់ខ្ញុំត្រូវការ save form របស់ខ្ញុំជាមុនសិនបាទខ្ញុំអាចចុចលើ save បាទខ្ញុំដាក់ឈ្មោះ form ខ្ញុំមក FRM បាទឧទាហរណ៍ FRM procedures ណាបាទយើងនិយាយពី procedure ចេះយើងដាក់ឈ្មោះ form យើងគឺ procedures អូខេយើងដាក់ឈ្មោះ form ហើយយើងត្រូវការកំណត់នៅឈ្មោះ object នីមួយៗដែលយើងបានគូសនៅលើផ្ទៃ form ចឹងដើម្បីកំណត់ដាក់ឈ្មោះ object នីមួយៗយើងចុចទៅលើ object នីមួយៗនឹងមកដូចជា text box តាមទៅយើងចូលកន្លែង property មិនចឹងហ៎ដាក់ឈ្មោះយើងដឹងគ្រប់គ្នាហើយណាបាទចឹងយើងចូលកន្លែង table ថា order name យើងយក property មួយឈ្មោះថា name យើងដាក់ឈ្មោះ text box ដំបូងរបស់យើងគឺ TXT vol.u1 បាទ text box បន្ទាប់ TXT vol.u2 ហើយ text box ទី3ដែលចាំទទួល result អញ្ចឹងខ្ញុំដាក់ឈ្មោះវាថា TXT result ណាបាទបតង់ត្រូវដាក់ឈ្មោះវាដែរមិនអញ្ចឹងណាបាទខ្ញុំដាក់ថា btn call q lay តែអញ្ចឹងមកបាទបន្ទាប់ពីនេះគឺខ្ញុំត្រូវកំណត់ label ឲ្យបតង់របស់ខ្ញុំបាទខ្ញុំដាក់ថាឲ្យវាចេញដាក់ថា call q lay text box ក៏ត្រូវការកំណត់ label ឲ្យ text box នីមួយៗដែរខ្ញុំដាក់ថា vol.1 បាទ text box ទី2 vol.2 text box ទី3សំទោ result ណាអូខេខ្ញុំអាច save form របស់ខ្ញុំខ្ញុំចុច save មកខ្ញុំចុចលើ view form មកណាខ្ញុំ view form មកគឺយកបាន form បែបនេះបាទអញ្ចឹងខ្ញុំបញ្ចូលតម្លៃទី1ខ្ញុំចូលតម្លៃទី2ពេលខ្ញុំលើ calculate មកឲ្យវាបោះលទ្ធផលនៃការគុណនៅពីតម្លៃហ្នឹងអញ្ចឹងខ្ញុំនៅបង្កើតជា sub procedure មួយដែលហ្នឹងឯងដែលនឹងគុណនៅពីតម្លៃដែលទទួលចេញពី text box ទាំងពីរបោះចូលទៅឲ្យ result អូខេអញ្ចឹងខ្ញុំចូល view ខ្ញុំរក design view ហើយបន្តមកទៀតខ្ញុំត្រូវទៅបង្កើតនៅ sub procedure អញ្ចឹងដើម្បីបង្កើតនៅ sub procedure មួយខ្ញុំអាចចូលកន្លែង view code
đầm bay khi mai view VBA code editor bọc nhóm hai khi nằm bằng cả sub procedure đầu tiên luôn nè check lừa view đi máu check giúp mang trang ấy trang view code bao giờ nè admin click lừa form mấy tế cứ dương cho lừa cả lại view code mày nè bà view code rồi mới coi dương ai nhà mấy chừng ai dương một cắt event mười sân mà nè cô dương nâng check được button calculate mình chẳng ấy chơi dương một cắt event mười mấy chẳng phải dương cắt event nó viên đang view VBA code đây kia hay dương được xe sub procedure của dương nơi thằng lớn nó có ba này mình chẳng đấy chứ là nó cho một cắt event làm đó nhưng phải lừa button hai nhưng cho cả lại event hai nhưng rồi cho on click hai nhưng rồi cho mình là càng sẽ đáng click được viên máu kiếm choose builder bọc nhóm cứ code builder cho từ lớn ok cho việc chơiมันđược cái này nè bạn chắc nó không cái lại event procedure bọc nhóm ní nè event procedure nó lựa bật to bọc nhóm ní auto man CAT nhưng mà toàn từ ca trong CAT cái nhóm trong một ca sub procedure chứ là mấy một ca sub procedure mỗi cái dân thời từ C bên nó khẳng cài event bật to mà chứ nè nó khẳng cài event rồi bật to nè chạy từ C nó khẳng lừa các bạn đi có khẳng còng các bạn và thấy như còn ai từ C nó khẳng non event mà dương mà nè rồi đấy chứ nhóm một ca sub procedure trong C nó khẳng lừa nhóm non là một điều thá sub nè nói một ca sub procedure nhóm một điều thá sub hai một cái mua procedure chúng mày đặt chúng mày các bạn này ô đang cho một ca sub procedure mới là mấy côn bị đầm này chứ không đặt chúng mày điều thá má thì lại nè và vùng chó nhưng mà toàn cầm mặt argument thế cho nên một hai nơi sub procedure mới đây mình miên argument enter ok chân nhóm thử đời sau cho miên thích bọc 7 thích bọc phí cứ phải trôi tầm lái thích bọc mới cứ mẹ bằng 2 tầm lái chân thích bọc phí đây phải trôi tầm lái với thời miên ấy vì thời miên ảnh nhạt phí đang bây giờ tua tầm lái mình chân ấy chân nhưng mà cả nhạt phí mà điểm x as integer chân mà y as integer chứ ai cái cứ dương nông private là bây giờ tua tầm lái phải thích bọc thằng phí mình chân ấy mà tôi biết cho mình thích bọc thì bay mới tiết sầm rạp cái kế sầm rạp bằng 2 tầm lái trước trong năm cả nhạn môi tiết đầm bay ấy đầm bay từ tua đầm lái đây nằm bo thả áo thịt bọc thì bay trước nhầm đi mấy thằng nhầm đi thà ri giá as double trong nó nè ở dưới thời đấng integer tầm hôm với việc tục chùm luôn cho lọc pina tân á dương bàn chỉ neo hái bạn đang hái được non merian môn được non chuẩn mạch môn nè bạn ok chùm hiên mà top cứ dân thử sai nằm lái khi thích bóc ra ơi ảnh nhạn được mui nằm mấy ảnh nhạn nói ai đi vô tất cả này ban mình chân ấy chơi em xem là mấy x mà ấy thì do đi volume one mình chân ấy volume one đó đây cái volume y mà ấy thì volume two dot volume mà là những ai đặt dot volume của bạn được có bạch đặt các bạn này có service có VBA score đây với đặt thi volume thu chân thực tế có bán này bạch đặt dot volume ấy lỡ x cái giống như nằm lại nữa miền nằm lại tự bỏ ai result mình chưa ấy chứ như mai xưa giờ mấy result mà x cún y ok result ban nãy thời các bỏ thôi nè bỏ trên mà ấy thì result vậy chứ em sẽ giờ mấy thì result dot volume mà ấy result chân dựng bỏ mà ấy bỏ mà can thích bọc đi bày vào trường với mình chẳng ấy ok chân dựng sò xe phần nắng bên này tha dựng bàn bằng cả nơi sub procedure mỗi đại viên con nơi pi đầm này suốt tha sub procedure nơi viên đang đầm na ca tế bảo sân chỉ dựng ọt prào về rồi có dựng ọt hai việc để dựng tục về đọc nam mà phê nam mà pon nam là năng việc miếng xây đầm na cài mình tịch chân việc tiếp theo dựng thời hai việc nó bên nào nó bên là miếng event mới cả làng nó bên nào nó bên riêng trên lửa bật tóng học xử lệ chắc nhưng thật khó bên nó ấy nó bật tóng học xử lệ chắc nhưng sẽ đặt thật khó nè mua sắp procedure bọc nhóm cứ mà thì lại nè chúng sẽ làm multiply nó enter mà bạn chắc nhưng sẽ mà bật toàn nó vì hai phải đôi chữ nhóm rồi sẽ phần màn bật toàn này trôi chứ nè chắc viên đang kho lấy bên riêng trên lửa bật tóng khó xử lệ tới viên đang call multiply với thành viên đang làm ca nơi sub procedure này nè
chứ là nhóm xa đầm na ca vía ớt men action đấy không cả này nên cứ cho mà ba cầm ba action này cho nhau cho bạch đạo vùng chó ấyแต่บางเมนอักชื่อมันบางยังบางวงจ่อให้ยังกันมาปาราไมเตอร์ได้ถืออาศัยนำได้แต่อักชื่อมันทางเดินนั่นตอนนี้ป่ะโอเคแล้วย้ำจองดำนาการวิสันป่ะจังชื่อไอ้ลอดฟอร์มักย้ำจะเลือกอยู่ชื่อลอดฟอร์มักย้ำมาป่ะจังย้ำไปโจทย์หมายที่มุ้ยอุทธามาเผยป่ะหมายที่ปีมาทาสามซับจังมาเผยโกนสามซับมันมวยร้อยมันจังไงจังจะเลือกคอกันเลยมั้งนี่พี่บอกกับมวยร้อยนะเชื่อสุดท้ายดำนาการวิยังไหมเวียคอมาติดปลายไม่ทำเวียคอสับหรือจุดนั้นบาดยืมปากกาหยัดไอ้อีกระไรไอ้ตัวปีทิ้งบอกที่มวยมาเผยอีกระไรตัวปีทิ้งบอกที่ปีสามซับหายรีซ่าสมานมาเผยคนหนึ่งสามซับอาศัยเอารีซ่าหายรีซ่าอาศัยมาเอาที่รีซ่าไม่ทำบอลจีรีซ่าnó cứมวยร้อยนะบาดโอเคខ្ញុំចង់បកក្រោយបន្តិចណាខ្ញុំចង់បិទវងកញ្ចក់និយាយអំពី sub procedure ណាខ្ញុំចង់បិទវងកញ្ចក់ត្រឹមហ្នឹងខ្ញុំចង់និយាយអំពីមេរៀនដែលយើងបានសិក្សាកាលពីសប្តាហ៍មុនអំពី conditional statement វាថា if ណាហើយបានជាខ្ញុំលើក if នឹងយកមកនិយាយឧទាហរណ៍ថា tick box របស់យើងនេះណាបាទជាទូទៅយើងបញ្ចូលលេខមិនចឹងហ៎ប៉ុន្តែជួនកាលពេលខ្លះ user គាត់អត់បញ្ចូលឬក៏គាត់បញ្ចូលទិន្នន័យខុសគាត់បញ្ចូលអក្សរអញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងយើងអនុញ្ញាតឲ្យគាត់បញ្ចូលទាំងខុសហ្នឹងអត់ទេឧទាហរណ៍ថា volume 1 អត់បញ្ចូលទេអញ្ចឹងគាត់អត់បញ្ចូលពេលយើងចុចលើខុសប្រហែល volume 2 ខ្ញុំបញ្ចូលមកបញ្ចូលប្រហែល25តែ volume 1 ខ្ញុំអត់បញ្ចូលទេអញ្ចឹងពេលខ្ញុំចុចលើខុសកលេភ្លាមយ៉ាងម៉េចវាបោះពាក្យថា invalid use of null ពេលមិន invalid use of null ពេលដែលខ្ញុំលើ debug ឃើញមាន highlight នៅលើអីនៅលើline មួយដែលយើង assign ឲ្យ x អញ្ចឹងមានថា invalid use of null មានថាដោយសារ TT volume 1 null អញ្ចឹង null អាច assign ឲ្យ x ណែជា integer បានទេយើងត្រូវចាំថាកាលណាយើងប្រកាសអាញ្ញត្តិមួយជា integer តម្លៃចាប់ដើមរបស់វាគឺ0ហើយកាលណាអាញ្ញត្តិមួយជា integer យើងអាច assign null ឲ្យវាបានទេយើងអាច assign null ឲ្យវាបានទេអញ្ចឹងមិនគឺ volume 1 នេះ TT volume 1 គឺ null មិនអញ្ចឹងទេអញ្ចឹង null assign ឲ្យ x កើតទេដែលជា integer បានទេអញ្ចឹងយើងឃើញមាន highlight នៅលើ line មួយហ្នឹងនៅក្នុង line មួយហ្នឹងអញ្ចឹងយើងត្រូវ reset វាណាឬក៏យើងបញ្ចូលអក្សរណាស្រាប់តែបញ្ចូលអក្សរទៅយើងចុច calculate ពងវាដាក់ថា type mismatch ណា type mismatch អញ្ចឹង type mismatch មានថាម៉េចមានថាតម្លៃដែល assign ពី text box នេះយកទៅឲ្យ x នេះវាអត់ត្រូវគ្នា x យើងប្រកាសជា integer ស្រាប់តែយើង assign អី assign text ឲ្យ assign ជា string ឲ្យអញ្ចឹងអត់វាដាក់ថា mismatch នេះមិនថាมันអាចគូកងនេះបានទេមិនអាចត្រូវគ្នាបានទេណាបាទអញ្ចឹងយើងចុចលើ debug ភ្លាមទៅយើងមិនឃើញមាន highlight លើ line ដដែលហ្នឹងណាបាទអញ្ចឹងយើងចង់ប្រកាសយើងចង់បង្ការនៅការបញ្ចូលនៅទិន្នន័យដែលខុសឆ្គងទៅនេះហើយបើសិនជា user បញ្ចូលទិន្នន័យខុសអស់ទៅនេះយើងចង់ឲ្យវាបង្ហាញជា message box មួយដែលមិនមែនជា message box របស់ VBA ណាគឺជា message box របស់យើងត្រូវបង្កើតដោយខ្លួនឯងតោះណាបាទអញ្ចឹងយើងត្រូវយ៉ាងម៉េចខ្ញុំនឹងធ្វើការសរសេរកូដដើម្បីត្រួតពិនិត្យឬក៏ control នៅរាល់ការបញ្ចូលតម្លៃទៅលើ text box នីមួយៗតាមរយៈ user ខ្ញុំនឹងប្រើនៅconditional statement if ណាមួយចំនួនដើម្បីបង្ការឬក៏ដាក់លក្ខខណ្ឌទៅលើការបញ្ចូលទិន្នន័យទាំងអស់អូខេអញ្ចឹងយើងបកមកលើកូដរបស់យើងវិញចាប់ដើមដំបូងគេយើងនឹងធ្វើការត្រួតពិនិត្យទៅលើ text box ទី1គឺ t volume 1មិនអញ្ចឹងហ៎អញ្ចឹងខ្ញុំនឹងប្រើនៅconditional statement គឺ if ខ្ញុំជឿថា if ខ្ញុំនឹងប្រើនៅ function មួយឈ្មោះថា is null txt value 1 is null គឺជា function មួយដែលនឹងធ្វើការត្រួតពិនិត្យទៅលើ object មួយចំនួនដូចជា text box ថាតើ text box ហ្នឹងទទេឬអត់បើសិនជា text box ហ្នឹងទទេវា return មិន true
តែបើសិនជា text box អត់តេទេវាយ៉ាងម៉េច false ណាឬក៏ខ្ញុំសេថា TXT បាទសេ TXT value 1 ស្មើបើកថ្មិញកដោបិទថ្មិញកដោមានតែម៉េចបើកថ្មិញកដោបិទថ្មិញកដោមានតម្លៃប៉ុន្តែហើយក៏មិនមែនណាដែរជា string ដែលមានប្រវែងស្មើ0យើងស្គាល់ string ដែលមានប្រវែងស្មើ0ណាបាទ string ដែលមានប្រវែងស្មើ0មានថាគេគ្រាន់តែបើក double quote បិទ double quote វិញអញ្ចឹងពេលហ្នឹងមិនមែនណាទេណាឥឡូវឧទាហរណ៍ថានេះ value 1 នេះខ្ញុំអត់មានបញ្ចូលអីខ្ញុំចុច tab ចូលទៅ value 2អញ្ចឹង value 1 នេះនិយាយថាវាណាប៉ុន្តែនៅក្នុង value 1 ខ្ញុំដាក់ខ្ញុំបើកថ្មិញកដោបិទថ្មិញកដោហើយខ្ញុំ tab ចូលមកក្រោមណាទៀតទេមិនណាទេណាជា string ដែលមានប្រវែងស្មើ0ដែលលទ្ធផលចេញមកយើងមើលឃើញដូចណាអញ្ចឹងយើងដាក់លក្ខខណ្ឌមួយទៀតណាខ្ញុំប្រើឆ្នប់ or ណាឆ្នប់ or មានន័យឆ្នប់ or ឆ្នប់ or បើមានអាមួយណាពិតវាពិតមិនអញ្ចឹងណាបាទបើមានអាមួយណាពិតវាពិតហើយវាខុសពីឆ្នប់ n ឆ្នប់ n តើតែពិតទាំងសងខាងបានកន្សោមទាំងមូលវាពិតអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងត្រួតពិនិត្យទៅលើ3ចំណុចទី1វាណាឬក៏អត់ទី2វា string 0ឬក៏អត់ទី3ខ្ញុំប្រើឆ្នប់ or មួយទៀត not is numeric txt value 1ណា then បាទមើលលើក្តារខៀនលក្ខខណ្ឌទី1បើសិនជាវា null វាត្រូវវា true ក្នុងលក្ខខណ្ឌទី1តែបើសិនជា text box ហ្នឹងវាជា string 0វា true នឹងត្រូវនឹងលក្ខខណ្ឌទី2 not is numeric not is numeric យ៉ាងម៉េច is numeric វាគឺជា function មួយដែលនឹងត្រួតពិនិត្យទៅលើតម្លៃនៅក្នុង text box មួយហ្នឹងថាតើវាជាលេខឬក៏មិនមែនបើជាលេខមានន័យថា true បើមិនមែនជាលេខមានន័យថា false អញ្ចឹងបើសិនជា user គាត់បញ្ចូលអក្សរក៏បញ្ចូលអក្សរអញ្ចឹងអក្សរវាមិន false មិនអញ្ចឹងហ៎វាមិនត្រូវ false ខ្ញុំដាក់ not ខាងមុខដើម្បីអីដើម្បីឲ្យវា true វិញឧទាហរណ៍ថាបើសិនជា user ក៏បញ្ចូលអក្សរវាមិនត្រូវ false អញ្ចឹងកាលណា false វាធ្វើលក្ខខណ្ឌក្នុង if ហ្នឹងហ៎វាធ្វើលក្ខខណ្ឌដំបូងក្នុង if ហ្នឹងហ៎អត់ទេអញ្ចឹងខ្ញុំត្រូវដាក់ not ខាងមុខដើម្បីឲ្យផ្ទុយនឹងលក្ខខណ្ឌវិញតែពិតទៅ VBA វាអត់មានfunction is not numeric is not numeric មានថាមិនមែនជាលេខវាមានតែវាមានតែ is numeric is numeric មានថាជាលេខអញ្ចឹងបើសិនជា text box ជាលេខមានថា true អញ្ចឹងយើងចង់ដាក់ not ខាងមុខដើម្បីវាផ្ទុយលក្ខខណ្ឌវិញណាបើសិនជា user បញ្ចូលអក្សរមានថាវា false អញ្ចឹង false ដាក់ not ខាងមុខវាទៅជា true អញ្ចឹង true យ៉ាងម៉េចកាលណា true វាមួយមានថាវាដំណើរការលក្ខខណ្ឌ if របស់យើងមិនអញ្ចឹងហ៎បាទអញ្ចឹង then ចាំមានថាឲ្យវាបោះឲ្យវាបោះ message box មួយព្រោះយើងបញ្ចូលទិន្នន័យខុសមិនអញ្ចឹងហ៎ user ក៏បញ្ចូលទិន្នន័យខុសខ្ញុំចោលបោះ message box មួយបាទឲ្យបោះ message box មួយនៅក្នុង message box ហ្នឹងខ្ញុំចង់ព្រមឲ្យវាបង្ហាញពាក្យថា value 1 cannot contain null value or character ណា cannot contain null value or character ណាហើយ comma មួយខ្ញុំចង់កំណត់បតុងមួយគឺ VB OK only ខ្ញុំចង់ឲ្យចេញតែបតុងតែមួយទេបូកជាមួយនឹងicon មួយឈ្មោះថា VB critical ដល់វាទីទៀនហើយ comma មួយ title មកចឹង title យើងចង់ខ្ញុំចង់កំណត់ឲ្យវាចេញអក្សរដាក់ថា in valid in 3ណា in valid in 3 1ទីហោបោះ message box មួយព្រាមបើ message box មួយហើយខ្ញុំចង់យ៉ាងម៉េចខ្ញុំចង់ឲ្យ cursor លោតទៅកាន់អា text box ហ្នឹងវិញអញ្ចឹងខ្ញុំសេថាម៉េច TXT អី TXT value 1 dot អី per method មួយឈ្មោះអី dot set focus ហើយខ្ញុំប្រើនៅ command មួយឈ្មោះថា exit
sạp exit sạp mình làm mấy trả tranh gì ấy trả tranh vì event procedure cứ event mà tông click vào dưới này nè cho exit sạp mình tha việc execute mà to thế mình tha mà tân trên nó kháng khó mẹ mà tân nó kháng khó mẹ mình câu đấy tiết đấy việc execute đấy việc trả tranh là mò nên việc trả tranh vì sạp procedure nó làm đâu dồn về exit sạp ấy bây giờ cho việc làm ná cá khô là khó bên kia để cho việc trả tranh chứ những sẽ exit sạp nên dương là mình to với không cả này để lẹ khan càng lên output dương mình cho lấy elif chứ elif chứ elif bớt sân đi cho lẹ khan elif mình thang kia bớt cho thì volume one man trăm rơi chứ cái nào cho man trăm rơi vì mình cho lẹ khan mùi được nông là if càng lên đi ấy ở vì mình for được á cho vì mình for được á vì mình cho là nè cho elif dương mình thu cá từ nữa từ lời cái thì volume two thì bọc thì của thì bọc thì mới kịp cho bạn tầm tới vẫn chắc ấy chắc edit vậy isna lấy về nó dừng control từ lời volume thì volume 2 mà nó mình chắc ấy thì volume 2 smart string row or not numeric thì volume 2 mình chắc ấy đến nhà máy bà sao true nhà máy bà miền thợ nào lại khai mùi nó vì mình true chơi vì mình true nhưng mình ở bom mình xịt bom một chút mình chắc ấy bom xịt bom nắng sự điên à môn đá quan thai như đây là mấy on a volume 2 cannot contain now volume và volume khả lớn sẽ khó thế đấy bạn nhà mấy trả rác thơ nè ok không mà muối nhưng cho bạn bật tông muối cứ VB ok only bốc cho muối năng VB critical không mà muối bạn hai thó nhưng cho hai thì ấy in và list in 3 2 thì họ một tông mình chỉ nhưng cho ai ấy focus từ lời ấy từ lời thì vào YouTube đấy mình chơi ấy đọc set focus hai chân cho ấy exit sub procedure là exit nơi event on click từ lời bật tông vào YouTube này đó đấy và L quyền thời miền L mình chơi ấy nó dương pha ở tầm rung TP rồi bỏ conditional statement nó cứ if then L nè if then elif nè if then elif đó mà chẳng cho là khan còn cái cứ L gì mấy L vì nó nằm ná cá nó pe lại khan lơ chẳng if chẳng elif nó for mình chơi chẳng for vì mình là cá lại khan L chẳng là khan L vì ná cá nó pe user có cho thì volume 1 rồi thì volume 2 nó mang trăm trời chẳng L gì mấy chẳng ai gì mấy dương call multiply nó mẫu ba này call vì một chẳng call với hai gì mấy dương mình chọn bên đó and if nè and if bạn và tôi mới tiếp trong cho bao message box muối trong message box bọc nhóm cho hai biệt thà process successful mình hai đập ná cá bán chốt chơi hai ba trong mọi việc box message năng bạn chơi mới process và sân chỉ là khan tim này về true nè là khan tim này về true việc bom message box việc set focus hai việc exit sạp trước cái này việc exit sạp viên miền là execute mà ở đây kia đấy việc execute message box như thế đấy ở đây việc tra change được mò rồi có và sân chia TP này true việc bom message box việc set focus hai việc exit sạp mình làm mấy việc tra change được đó các bạn sân chia thì bay đi for true với nhà mấy việc kho sạp thì chú hái em đi hết việc to và thiết cứ việc bỏ mình xịt bằng mùi là đấy trước khu phần hai nhà mình xịt bằng nắng cứ đập bay họ dựng đông thả xịt sẵn nắng cứ việc đầm lo mà mình xịt bằng nè nên việc đầm lo mà mình xịt bằng nè cái đó chỉ code ấy xịt là dân có tha về đường xe tới viên đầm lo mà đông này cô tao nắng để xin chặn chơi làm đòn đấy và trước những IC form nó nhưng xa tên mới và nhóm bạch từ
form design ខ្ញុំតេស្តតតែហ្មងណាបន្តហ្មងអូថតថា volume 1ខ្ញុំបញ្ចូលទៅទេអញ្ចឹងខ្ញុំជួយលើ calculate ទៅនេះវាដាក់យ៉ាងម៉េច volume 1 cannot contain null value or character អញ្ចឹងយើងបញ្ចូល null មិនអញ្ចឹងហ៎ឬក៏ខ្ញុំបញ្ចូលដែរខ្ញុំបញ្ចូលអក្សរណាបាទខ្ញុំចុច calculate មក volume 1 cannot contain null value or character អូខេមកអញ្ចឹងវា focus ទៅលើ volume 1បាទឧបមា volume 1យើងបញ្ចូលបានត្រឹមត្រូវហើយចា volume 2 គឺ null អញ្ចឹងជួយ calculate មក volume 2 cannot contain null value or character ណាបាទអូខេខ្ញុំបញ្ចូលអក្សរណាអញ្ចឹងវាចេញ error message មុនទៀតទេព្រោះយើងអាច control ទៅលើអា error ហ្នឹងបានយើងបង្កើតជា message box របស់យើងមួយណាបាទអញ្ចឹង user តែបញ្ចូលឲ្យបានត្រឹមត្រូវពេលជួយលើ calculate មកនេះមកវាបោះតម្លៃចូលក្នុងណាវា call multiply call ហើយវាបោះតម្លៃវាកាន់នេះវាបោះតម្លៃហើយវានេះ message box ខាងក្រោមរបស់យើងនេះណា message box ខាងក្រោមរបស់យើងគឺវាដាក់ថា process successful ណាបាទអញ្ចឹងបញ្ចប់ណាបាទអញ្ចឹងអានេះយើងនិយាយអំពីអីយើងនិយាយអំពីការប្រើនៅ function ឬក៏ការប្រើនៅ if ឬក៏ conditional statement ដើម្បីធ្វើការត្រួតពិនិត្យទៅលើរាល់ទិន្នន័យដែល user ក៏បញ្ចូលតាមរយៈ text box ណាតាមរយៈ text box បាទពួកអ្វីហ្នឹងគឺថាយើងចូលតម្លៃជា for យើងចង់ឲ្យវាបានអានេះ per មកវាមិនត្រូវធ្វើទៅពីមកពី per មកហើយវាបងផ្សេងមកយើងចង់ឲ្យជួបកញ្ញាអានោះយើងនឹងប្រើ event ផ្សេងទៀតយើងនឹងប្រើ event ផ្សេងទៀតគឺ event មួយឈ្មោះថា after update ទៅលើ text box វិញណាអញ្ចឹងមានថារាល់ពេលទៅពេលដែលយើងបានកែទិន្នន័យឬក៏បញ្ចូលទិន្នន័យក្នុង text box មួយហ្នឹងយើងចុច tab ចេញមកថាយើងចាក់ចេញថា after update ថាក្រោយពេល update នៅក្នុង text box ហ្នឹងហើយឲ្យវាចេញយើងបង្កើត event ក្នុងហ្នឹងវិញនេះគឺគួរបង្កើត event នៅពេលដែលចុចលើប៊ូតុងគួរនឹងបង្ហាញវានៅពេលក្រោយបើសិនជាអាចមានពេលណាបាទអូខេចង់បន្តទៅលើមែនណាមិញយើងបិទវងកញ្ចក់ sub procedure របស់យើងនិយាយពី if ឥឡូវយើងបកចូល procedure របស់យើងវិញណាយើងបកចូល procedure របស់យើងវិញយើងបាន design ឬក៏យើងបានបង្កើតនៅ sub procedure មួយដែលអត់មាន argument ឥឡូវខ្ញុំនឹងបង្កើតនៅ sub procedure មួយទៀតដែលមាន argument ម្ដងថាតើនៅពេលដែលយើង call វាថាតើវាខុសប្លែកឬក៏ដំណើរការវាខុសប្លែកគ្នាយ៉ាងម៉េចឧទាហរណ៍ខ្ញុំបង្កើត sub procedure ថ្មីមួយទៀត multiply ដដែលតែថា multiply 1ដើម្បីកុំឲ្យជាន់គ្នាចាំបើវងចោះខ្ញុំកំណត់ argument មកវា x as integer y as integer ចានេះយើងកំណត់ argument ឲ្យវានេះបាទបន្ទាប់ទៀតយើងចាំបាច់ត្រូវ dim x អីទៀតទេកាលណាយើងកំណត់ argument មានថាអញ្ញាតទាំងឡាយដែលយើងកំណត់ក្នុង argument យើងអាចយកវាមកប្រើនៅក្នុង sub procedure ទាំងមូលរបស់យើងបានអញ្ចឹងយ៉ាងម៉េចខ្ញុំអាចអត់ចាំបាច់ dim x ទៀតទេខ្ញុំគ្រាន់តែ dim តែ result មួយបានណា as single អញ្ចឹងមកទីហោហើយពេលនោះ x និង y វានឹងទទួលតម្លៃនៅពេលយើង call ហៅវា result ស្មើអីបាទ result ស្មើនឹង x គុណឲ្យ y អញ្ចឹងហ៎ហើយ t អី result.value ស្មើឲ្យ result ចឹងអូខេចុះពេលយើង call វាយើង call យ៉ាងម៉េចចុះពេលយើង call វាខ្ញុំ call យ៉ាងម៉េចវិញខ្ញុំថា call multiply 1ម្ដងមិនចឹងទេចុះវាមាន argument ណាចុះខ្ញុំកំណត់ argument មកមកថា parameter ដែលខ្ញុំបោះតម្លៃទៅចឹងពេលដែលយើង call វាយើងត្រូវការបោះតែតម្លៃទៅដែរព្រោះវាមានអីគេវាមាន argument ចឹងមកតម្លៃដែលយើងបោះទៅមកថា20 30បាទចឹងយើងសេប៉ុណ្ណឹងមានថាម៉េចយើងសេប៉ុណ្ណឹងមានថាវាបោះអីវាបោះ20ទៅឲ្យអីឲ្យ x ណាបាទបោះ30ទៅឲ្យចុះមិនយើងមើលដំណើរការរបស់វា call multiply 1គឺ call ណាវា call multiply 1នេះហើយបន្តទៀតវាបោះអីបាទវាបោះ20ទៅឲ្យ x ចឹង x ស្មើប៉ុន្មាន
20បោះ30ទៅឲ្យ y ចឹង y ស្មើ30ចឹង20គុណនឹង30ស្មើប្រមាណ600ណា600បោះឲ្យអីបោះឲ្យជាធាតុរិសាចេញគឺនៅក្នុងធាតុរិសាវាយ៉ាងម៉េចវាបោះលេខ600ចេញមកណាបាទចេះយើងមើលដំណើរការមកវាហេចឹងនៅក្នុងករណីយើងនេះគឺយើងបញ្ចូលតម្លៃ fix ឲ្យវាមិនចឹងទេប៉ុន្តែឥឡូវតម្លៃយើងបញ្ចូលយើងចង់បោះពី tick box មកមិនចឹងទេបាទអញ្ចឹងខ្ញុំត្រូវកំណត់ចំនួនតម្លៃដល់អីដល់ tick box មិនចឹងទេអា TIT value 1 ហើយ TIT value 2 បាទចឹងយើងកំណត់ប៉ុណ្្នឹងមកហើយវានឹងយកតម្លៃពី tick box មកវិញឧទាហរណ៍ខ្ញុំបញ្ចូលមកថា50 value 1 ហើយ value 2មកថា20បាទចឹងខ្ញុំចុច calculate មកបាទចឹង50គុណ20ឃើញបានបាទចឹងវាដាក់ថា process successful ណា successful ចឹងវាបោះពី tick box ទៅឲ្យ sub multiply 1ណាបាទអូខេអានេះយើងប្រើនៅ sub procedure ដែលមាន argument អញ្ចឹងមានថាម៉េច sub procedure ដែលមិនមាន argument យើងគ្រាន់តែ call វាទៅការទទួលតម្លៃការកណនាហើយនឹង display គឺវាដំណើរការនៅក្នុង sub procedure ទាំងអស់ប៉ុន្តែកាលណាយើងបង្កើតនៅ sub procedure មួយដែលមាន argument ការទទួលតម្លៃគឺទទួលនៅពេលដែលយើង call ហៅវាអញ្ចឹងពេលយើង call វាយើងបោះតម្លៃពីក្រៅទៅណាយើងបោះតម្លៃពីក្រៅទៅអញ្ចឹងទូនាទីនៅក្នុង sub procedure វាគ្រាន់តែកណនាហើយ display វាអត់មានទទួលនៅក្នុង sub procedure នោះទេណាបាទយើងនិយាយអំពី sub procedure យើងnóiថាក្នុង procedure វាបែងចែកជាពីរ sub procedure ហើយនិង function procedure ជំនាញបន្តគឺខ្ញុំនឹងបង្ហាញអំពី function procedure ម្ដងថាតើ function procedure វាខុសពី sub procedure ត្រង់ណាណាបាទនៅក្នុងមេរៀនក៏គ្រូបាននិយាយដែរយើងនិយាយពីទម្រង់ទូទៅរបស់ function procedure នេះណាអញ្ចឹងយើងនាំមករបៀបថា function ឈ្មោះ procedure ហើយបន្តមកទៀតគឺមាន argument ហើយវាលើសត្រង់អី as data type ហើយដល់បាត់យើងមាន as data type នេះនៅក្នុងអីនៅក្នុង sub procedure អត់មានអាហ្នឹងទេមិនចឹងទេតែនៅ function procedure មានអាហ្នឹងដោយសារយើងមើលឡើងចាំមិនសម្គាល់ដោយសារ function procedure ខុសពី sub procedure ត្រង់វា return លទ្ធផលដូច្នេះយើងត្រូវភ្ជាប់ពី as និងកំណត់ data type ឲ្យត្រូវនឹងតម្លៃនៃលទ្ធផលដែលនឹងត្រូវ return ព្រោះពេលដែលយើង call function ហ្នឹងយកមកប្រើពេលយើង call វាត្រូវ return តម្លៃអញ្ចឹងអាតម្លៃដែលត្រូវ return មកហ្នឹងគឺយើងនឹងកំណត់នៅក្នុងកន្លែង as data type នេះឧទាហរណ៍ថាបើសិនជា as data type នេះយើងដាក់ថា integer អញ្ចឹងតម្លៃដែល return មកវិញជាអីពី function ហ្នឹង return មកជាអីជា integer បើសិនជា data type កន្លែង as នេះយើងដាក់ថា string អញ្ចឹងវា return ជា string មកហើយកន្លែងដែល call ហៅវាវិញណាបាទអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំបង្ហាញអំពីរបៀបនៃការបង្កើតនៅ function procedure ដើម្បីបង្កើតនៅ function procedure មួយគឺយើងត្រូវនាំមុខរបៀបថា function ហើយឈ្មោះ function ឧទាហរណ៍ខ្ញុំចង់បង្កើតនៅ function procedure មួយដើម្បីចែកលេខ d y ហើយខ្ញុំអត់ប្រើ argument ទេ as ប្រហែលថា double បាទនេះខ្ញុំបានបង្កើតនៅ function procedure មួយខ្ញុំត្រូវបង្កើតអាញាត2ដើម្បីទទួលតម្លៃណាហើយកណនាហើយខ្ញុំបង្កើតអាញាត x មួយដើម្បីទទួលតម្លៃនៃការកណនាណាចុះខ្ញុំ dim អី x as integer ដដែល y as integer ដែរបាទខ្ញុំ dim បាទប៉ុណ្ណឹងបានហើយខ្ញុំសេចយ៉ាងម៉េច x ត្រូវទទួលតម្លៃមិនចឹងហ៎ព្រោះ x ស្មើអី TIT value 1ព្រោះទទួលតម្លៃពី tick box ទី1 y ទទួលពីណា TIT value 2ណាបាទពេលនោះ y មានតម្លៃខ្ញុំsẽ ដាក់ divide មិញគឺជាឈ្មោះ function មិនចឹងហ៎ប៉ុន្តែបានខ្ញុំយកមកប្រើបានពី
ពីព្រោះវាត្រូវការមានតម្លៃដើម្បី return ទៅវិញអញ្ចឹងស្មើអីគេ x ចែក y តោះនេះ x ចែក y អូខេអញ្ចឹង function ហ្នឹងវានឹងដំណើរការនៅពេលណានៅពេលយើង call អូខេដោយសារ function វា return ដោយសារ function វា return តម្លៃអញ្ចឹងវាគួរតែមានអីវាគួរតែមាន attribute ណាមួយឬក៏ object ណាមួយដែលត្រូវទទួលតម្លៃពីវាដែលត្រូវទទួលតម្លៃពីវាក្នុងនោះខ្ញុំសរសេរថា txt result.value ស្មើអីស្មើ divide បានទេស្មើ divide បានទេបានព្រោះ divide វាត្រូវ return តម្លៃអញ្ចឹងសួរថាដំណើរការវាយ៉ាងម៉េចបាទដំណើរការវាគឺដំណើរការវាគឺយ៉ាងម៉េចយើងសេថា txt result.value ស្មើ divide ថាវា call ណាវា call divide មក5អញ្ចឹងវា call ណាគឺវានឹងដំណើរការដែលការ x ទីក្រោយផ្នែកអូមកឡើងក្នុង text box ខ្ញុំបញ្ចូល x txt value 1គឺ20អញ្ចឹង20 assign ឲ្យអីហើយ txt value 2ខ្ញុំបញ្ចូល5អញ្ចឹង5 assign ឲ្យទីក្រោយអញ្ចឹង divide ស្មើអី divide ស្មើនឹង20ចែក5ចុះ5ចែក5ស្មើប៉ុន្មាន4អញ្ចឹងចុះវា assign 4មកឲ្យ divide អញ្ចឹង divide បោះទៅណាបោះទៅលើវិញហើយ divide វានឹងមិន return ជាអី return ជា double មកណាមកក្រោមវិញអញ្ចឹងវាបោះ4អញ្ចឹង4នៅពេលនេះគឺជា double បោះមកក្រោមវិញអញ្ចឹងបោះ4មកវា assign មកឲ្យ txt result អញ្ចឹងយើងនឹងឃើញក្នុង txt result វាបោះលេខបានលេខ4តោះនេះ4អញ្ចឹងនេះហើយកន្លែងថាដែលយើងហៅថា return value ណាវា return value មកវិញនៅពេលដែលមកកន្លែងណាដែល call ហៅវាណាអញ្ចឹងវា call វាដំណើរការកណនីហើយវាបោះតម្លៃនឹងមកកន្លែង call វិញណាមកកន្លែង call វិញបាទនេះគឺយើងនិយាយពី function procedure អូខេអញ្ចឹងឥឡូវយើងសាកដំណើរការវាអូខេបាទយើងបញ្ចូលតម្លៃថ្មីឧបមាថាខ្ញុំបញ្ចូលប្រមាណ20បាទហើយទី2គឺ5មានថា20ចែក5អញ្ចឹងហ៎អញ្ចឹងខ្ញុំចូលលើ calculate មកបាទវាបោះលទ្ធផលមក4ហើយវាបោះថា process successful ណា process successful អូខេអានេះគឺខ្ញុំយ៉ាងម៉េចខ្ញុំបង្កើតនៅខ្ញុំបង្កើតនៅ function procedure មួយដែលនឹង return តម្លៃប៉ុន្តែ function procedure របស់ខ្ញុំហ្នឹងអត់មានអីគេ argument ទេអត់មាន argument ទេទីទៀតខ្ញុំនឹងបង្ហាញទៅលើការប្រើ function procedure ដែរប៉ុន្តែមានអីគេមាន argument អញ្ចឹងមាន argument ពេលដែលយើង call វាយើងមិនត្រូវបោះទាំងតម្លៃទៅឲ្យវាដែរណាអញ្ចឹងឥឡូវឧទាហរណ៍ខ្ញុំបង្កើត function មួយទៀតបាទខ្ញុំបង្កើត function divide មួយណាដើម្បីកុំឲ្យច្រឡំហើយខ្ញុំកំណត់ argument ឲ្យវាមក x as integer y as integer ដែរ as double a ឲ្យច្រើនណា a ក្នុង a ទាំងក្នុង a ទាំងក្រៅអញ្ចឹងយ៉ាងម៉េចอย่าច្រឡំគ្នាណាអញ្ចឹង x as integer ថាម៉េច x យើងប្រកាន់វាជា integer ថាវាចាំទទួលតម្លៃជាលេខ y ក៏យើងដែរចាំទទួលតម្លៃជាលេខដែរចុះ a ខាងក្រៅនេះ a double នេះគឺ a របស់ណារបស់ divide មួយនេះដែលត្រូវ return មកវិញជាអីជា double ណាជា double បាទ double integer ណាធំជាងទៅ double ធំជាងឯណាបាទអញ្ចឹងវា return ជា double មកកន្លែង call វិញណាអញ្ចឹង a ក្នុង a ក្រៅត្រូវបែងចែកវាដែរ a ក្រៅគឺ a របស់function a ក្នុងគឺ a របស់ argument មួយណាបាទអូខេអញ្ចឹងឥឡូវក្នុង function របស់ខ្ញុំនេះគឺខ្ញុំនឹងខ្ញុំអាចយក x y យកមកប្រើនៅក្នុង function របស់ខ្ញុំបានទេបាទដោយសារយើងកំណត់វាក្នុង argument យើងអាចយកមកប្រើក្នុង function របស់យើងបានយើងដល់យើងមិនចាំបាច់ប្រកាសវាឡើងវិញទេអញ្ចឹងខ្ញុំអាចសេយ៉ាងខ្លីខ្ញុំដាក់ថា divide 1ស្មើ x ចែក y បាទប៉ុណ្ណឹងមកបាទ
chứ ấy cái đấy nhưng mà về ná nè phi ca đi bật ca nó học man kháng lớn nè nè chứ nó bây giờ dân kho với nó đi vài vón giữa ba buồng chó nè giữa ba buồng chó mới dân viên đồng hai nào rùa môn nè x asynchronous y asynchronous hai đồng viên return chia double chứ nằm lái đại tôi là sai tới cứ bị thịt bọc thì đây bạn value 1 comma mỗi thì value 2 nè phần nào mà trước năm naka bây giờ mấy naka viết cứ bên này dương kho viết bên này dương trời bao tầm đại tạo gì đấy nãy giờ bao tầm đại tạo viết kho than này nó thì value 1 dương một châu một mấy thì value 2 dương một châu pram đi một chấm vì bao một mấy tạo vậy tại x cho ấy hai bao pram tạo thì cái đây chấm x một mấy trai nâng pram ba ná buồn chấm 4 bao năm mấy bao màu phẳng dần với hai viên thân vậy viên thân thì đã có ba nè màu lại kho đi mình nè chẳng nó cứ như đi thân cho mình chắc 4 là sai mai đấy mai thì đi giả chứ bao thì giá phá buồn nè thì giá mà buồn thì chứ anh mơ nơi lơ form mà dưới chứ mà nằm trôi bà tầm đai nữa đi qua tầm đai bị chốt nữa mà bay như tới nữa bà chơi về chơi mấy khơi về thân chỉ đạp bớt chia chừng luôn cốt rồi coi chừng luôn bên cái bia mà trái chừng luôn bên cái bia có bà này cốt của bán bia của bà nè bà ok chân chơi bàn là swine vô từ lớp procedure chơi bài chạy chụp phí sạp procedure nè phang sạp procedure sạp procedure giờ mình sạp procedure đòi mình cầm nó đặc trưng mình nâng sạp procedure đòi cầm nó từ lớp đặc trưng mình rồi ai phang sân procedure con chân này dây bằng cái nơi phang sân procedure mới đài mình miền đặc trưng mình nâng phang sân procedure mới đài miền đặc trưng mình phía góc này là cái sạp procedure hay nâng phang sân procedure còn thà phang sân procedure về return làm lái sạp procedure về out return làm lái tới cái lại này call hai VT nát những cái góc này lại nè và dương bên chia lồng hạt nè chụp luôn đã con cho mùi nâng procedure nè bạn đã con cho bên procedure ok chắc cái này dương nâng thua ca là vô từ lồng hạt bao nhiêu đi mùi nè bạn cho anh mới không ai kể xa bao nhiêu ai phù hợp